Su Cussizu regionale no at a istentare a discùtere sa manovra finantziària de prus de deche milliardos de euro aprovada dae sa Giunta su bintinoe de jannàriu. Sa chida ch'intrat an a dèpere aprovare un'àteru mese de esercìtziu provisòriu, su 'e tres de sos bator permìtios dae sa leze. In antis de s'aprovatzione definitiva, su testu de sa manovra at a dèpere colare a sa commissione cumpetente, duncas tempos longos in unu perìodu chi sunt semper de prus sas cuntierras intre Regione e Comunes sardos pro su casu fundu ùnicu, sas richiestas de su CAL e sas prioridades de afrontare. Su cussizeri regionale de su Movimentu Cinque Stelle Gianluca Mandas at decraradu chi pro sa finantziària e sa riforma funtzionale de sa sanidade cuntierras non bi nd'at. Su Cussizu in s'ìnteri at dadu su via lìbera a sa motzione pro aumentare sos fundos de destinare a su progetu pro s'Einstein Telescope. In sa chistione de sa decadèntzia de sa presidente Todde, at aprovadu sa motzione chi previdit sa presentatzione de su ricursu a sa Consulta pro conflitu de atributziones intre Istadu e Regione. Un'argumentu aprodadu fintzas a sa Càmera de sos Deputados chin s'interventu de su coordinadore regionale e deputadu de Fratelli d'Italia Francesco Mura chi at pedidu un'informativa urgente a su ministru de sos Afares regionales Roberto Calderoli. Sa riforma noba chi pertocat sa Corte de sos Contos non l'agradit a sos magistrados contàbiles de sa Sardigna. Sos efetos chi diat pòdere àere sa proposta in discussione in Parlamentu, a firma de su capogrupu de Fratelli d'Italia Tommaso Foti, los an afrontados custu manzanu in s'ìnteri de s'inauguratzione de s'annu giuditziàriu duamiza e bintichimbe in sa sala de sa setzione giurisditzionale de sa Corte de sos Contos de Casteddu. Pro sos magistrados difatis chin custa proposta s'at a minimare s'autonomia de sas procuras regionales e sa gerarchizatzione de sa magistradura contàbile. Sunt intervènnias in mèritu sa presidente de sa setzione giurisditzionale Donata Cabras e sa procuradora regionale Maria Elisabetta Locci, sutalineande comente sa normativa atuale apat contribuidu a fagher naschire dudas aplicativas e una tendèntzia a sa burocratzia difensiva. Sa proposta de leze Foti, como in discussione, si proponet de afrontare su problema, introduinde però fintzas mudamentos istruturales in s'organizatzione de sa Corte, chin su perìculu de prus controllu dae banda de sa Procura Generale. In sa relata annuale, in prus, an ispricadu sos datos de s'atividade de sa Corte, chin un'aumentu mannu de sas sentèntzias publicadas in su duamiza e bintibator. Sa cerimònia ch'est acabada chin sa netzessidade de una riforma orgànica de s'amministratzione pùblica pro non gravare su sistema chin àteras dudas normativas. Aprovadu in Giunta regionale como su testu chi acollit sa leze Sarva Domo chèrfia dae su ministru de sas Infrastruturas Salvini at a colare in Cussizu chin sas modìficas. S'assessore a sos entes locales Francesco Spanedda at sutalineadu chi sun modìficas fatas pro rispetare sos bisonzos de sa Sardigna. Isetande a bier su testu definitivu, in su 'e Nùgoro s'Òrdine de sos Architetos e CNA pessan chi sa leze nova podat esser de profetu pro su territòriu gràssias a sas proceduras de semplificatzione. S'Òrdine de sos Architetos in prus pedit a sa Regione de agiornare fintzas àteras dispositziones chi permitan su crompimentu e s'isvilupu curretu de progetos de modìfica de su territòriu. Sunt indagande a trechentossessanta grados pro iscopèrrere chie e pro ite at fatu sos atentados incendiàrios contra sas ditas San Germano e Tecnoservice, ambas torinesas, chi faghent su servìtziu de pinnica urbana in Orgòsolo, Àrtzana e Iglesias. Sunt bìndichi sos mezos brusiados su sero de su decheoto e arbeschende a su dechenoe de frevàriu, unu bilànciu grave meda chi ponet in pistichinzu e preneta problemas pro sos postos de traballu e sa legalidade. Su sìndicu de Orgòsolo, Pascale Mereu, chin unu comunicadu publicadu eris in su situ internet de su Comune, cundennande a boche manna s'atentadu a sa dita San Germano, pedit a sa populatzione passèntzia e collaboratzione pro sas cunsichèntzias in sa pinnica isseperada chi at a àere sa mancàntzia de sos mezos brusiados. Sa cundenna arribat fintzas dae su Comune de Iglesias, assicurande però a sos tzitadinos chi su servìtziu non s'at a firmare. Supra s'atentadu incendiàriu chi ch'at ispèrdiu sos mezos de sa San Germano in Orgòsolo e Iglesias, a dolu mannu de su servìtziu de pinnica in unu territòriu ampru e de sos postos de traballu, intervenit sa Fit Cisl chin su segretàriu regionale Gianluca Langiu. Semus in pistichinzu pro custos fatos, nat. Semus connoschende atziones criminales in territòrios diferentes ma ligadas a pare. Su sindacau est a costazu de s'azienda e est prontu a collaborare in cada manera pro difèndere sos postos de traballu e sa legalidade. Supra sos fatos criminales sunt indagande sas procuras de Nùgoro, Lanusè e Casteddu. Sos inquirentes pro como abarran a sa muda, ma sas indàgines de sas fortzas de s'òrdine sunt incarreradas a aberguare si b'at ligàmenes intre sos tres atentados. No est sa prima borta, difatis, chi sas ditas afidatàrias de apaltos pro sos servìtzios de pinnica urbana in Sardigna subin atentados. In via Dante sos traballos pro sa metro lèpia de Casteddu oramai che sunu belle acabados, chin sas provas tècnicas a impiantos e lìnias elètricas, isetande sos collàudos de s'Agentzia Natzionale pro sa Sicuresa Ferroviària. Su matessi non si podet narrer pro Arburada Diaz, ue su cantieri paret sa fràvica 'e Roma. Sos traballos che diant dèpere acabare in printzìpiu de istiu, ma non paret chi siat cosa possìbile. Pro como sunt apertas petzi duas corsias, una cara a Ruga Roma, s'àtera a sa Fiera. In sas oras de punta su tràficu est una pelea chin filas chilomètricas e dificultades pro sos mezos. In prus bi sun sas ordinàntzias de su Comune de Casteddu, che a cussa 'e lunis, chi at impostu sa tancada de sa corsia cara a Ruga Roma in su tretu intre Arburada, Campusantu e Ruga Istatzione Betza pro permìtere a sos traballos de andare a dae innantis. A mala annata ant dèpiu pònnere peri un'àrbore nou in pedes de sa Basìlica de Bonaria chi at addasiadu de prus puru su tràficu. Ma sos problemas non pertocan petzi sa viabilidade, bi sun fintzas sas atividades commerciales. Giuseppe, chi at s'istancu in cussa zona, contat chi sos cantieris l'an fatu minimare de meda puru su traballu e che a issu sun medas sos commerciantes in dificultade. S'oto de martu Nùgoro at a bìdere sas carreras de su centru animadas dae sas màscheras de su Carrasecare traditzionale de Sardigna, chin sos sonos, sos ritmos e sos rituales suos. A s'apuntamentu chin su Carrasecare nugoresu non sunt chèrfias mancare unas cantas màscheras de sas prus famadas, dae sos Colonganos de Austis a sa Ratantira casteddaja, a sos Tumbarinos de Gavoi, sos Mamuthones e sos Issocadores de Mamujada. E pro sos amantiosos de sas parìglias a cabaddu in su bichinadu de Predestrada, sa festa de sas padeddas. Sa traditzione de su cabaddu, nois li naramus sa 'esta 'e sas padeddas, invece de la secare dae terra la secan iscurrende a cabaddu e già andat bene. E poi b'est sa 'esta de s'isfilada de sas mascheras chi Colat in totu sas vias principales de Nùgoro, dae via La Marmora fintzas a su Cursu e a piazza Vittorio Emanuele, e in ue bi sunt sas màscheras prus importantes de Sardinna e poi in sos giardinos b'at a esser zente chi una borta chi esibin custas màscheras at a dare su contributu suo pro fagher carchi bellu giru 'e ballu. Unu programma pro ispassiare mannos e minores, pro torrare a su carrasecare de su tempus colau, cando si ballabat in prata, carotaos, cumpartinde dies de brulla e rebotas, ma peri pro non si ch'irmenticare de sos ritos de passàgiu pròprios de su carrasecare traditzionale barbaricinu. Cussu est su ch'amus connotu e cussu est s'ispiritu peri chi animat su Comune pro chircare de de istimolare sa partecipatzione de sa zente chin chin cussu chin su matessi animu chi si 'achiat prima e chi lu rendiat bellu e lu rendiat alligru e istimolabat sa cumpanzia de su abarrare in cumpanzia de sa zente chi est sa cosa prus importante poi.